Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So, mir gucken uns jetzt erschtmal hier in As you say. In Lothering um. I have a wonder, Alistair, if you will indulge me. Do I have a choice? Of the two of you that remain, are you not the senior Grey Warden here? Richtig. I find it curious that you allow another to lead while you follow. You find that curious, do you? In fact, you defer to a new recruit. Is this the policy of the Grey Wardens, or simply a personal one? What do you want to hear? That I prefer to follow? I do. You sound so very defensive. Couldn't you crawl into a bush somewhere and die? That would be great, thanks. Nett. Aber ja, ich hab mich auch schon gewundert, warum der eigentlich mir folgt. Anscheinend will er die Verantwortung net. Gut. So, e zerbrochenes Kischtel. Ja, komm, klau ma denne Flüchtlinge noch alles, was se sunscht net hän. Sehr edel natürlich von uns. Also offenbar vorm Wall hän se hier die Flüchtlinge in Zelte unnergebrocht. Ja, so is es halt leider in mittelalterlicher Zeit ach gewese. You there! If you're looking for safe shelter, I'll warn you, there's none to be found. Ja, so war das leider früher ach. Da haben sich dann die Elendsviertel meistens gebildet. Hier is en Händler. Da is noch ausgeraubtes Kind, ausgeraubter Mann und ausgeraubte Frau. I don't like this. Greetings to you, milady. Ach, Elfe. If it isn't too much to ask, might you be able to spare some bread? Ich kann euch net helfe, was euch zugestoße. Für Bettler kann ich nix entbehre. Froe ma erscht mal, was abgeht. We thought it would be safer in Lothering, that the Teyrn would bring his soldiers here. But bandits attacked us and took everything. Our food, our clothes, my daughter's pet lamb. Nobody cares about a few elves like us. Surely you understand. Ja gut, normalerweise würd ich Bettler net helfe, aber weil's Elfe sin, helfe ma schon. Weil die leben hier wirklich unter erbärmliche Zustände und sind ständig Rassismus ausgesetzt. Okay, denne bin ich begegnet, die sind kä Gefahr mehr. You killed them? That's wonderful news. Perhaps our belongings are still there. I can't thank you enough, friend. Even if we don't get everything back, it's good to know others will be safe. Gut, bitteschön. I'm cold. I don't like this. Außerdem mussten wir jetzt nix Großartiges mehr mache und haben trotzdem denne Elfe geholfe. It shall be done. Also ich würd sage, normalerweise... Ah, okay. Goldene Sense, Geschenk, Spirituose. Okay. Also ich würd sage, normalerweise helf ich Leut net so wirklich, aber weil's Elfe sin, weil Rassismus beziehungsweise Ärger, der aus Rassismus entsteht, do steh ich sehr, sehr bösartig hinne dra. Sowas kann ich überhaupt net leide. Gehn ma mal dort hier zum Händler. Back off. I have the right to charge what I wish. You profit from their misfortune. I should have the Templars give away everything in your carts. You wouldn't dare. Any of you step too close to my goods and I'll... It's so nice to see everyone working together in a crisis. Warms the heart. Oh, you there. You look able. Would you care to make a tiny profit helping a beleaguered businessman? Warum soll ich euch helfe? Streicht de Zusatz klä, dann denk ich drüber noch. Sind die Leut verärgert, weil ihr Geschäfte mache wollt? You could say that, yes. The nerve of these people! He is charging outlandish prices for things people desperately need. Their blood is filling his pockets. 'Tis only survival of the fittest. All of these cretins would do the same in his shoes, given the chance. I have limited supplies. The people decide what those supplies are worth to them. You bought most of your wares from these very people last week. Now they flee for their lives, and you want to talk business? Look, stranger, I've 100 silvers if you drive this rabble off, starting with that priest. I'm an honest merchant, nothing more. Der is ach rechtschaffen böse, sieht ma ja eigentlich schon. Könnt ihr das Angebot überbiete? Diejenige, die hier Geschäfte mache wollen, verpisst euch. Habt ihr den Eindruck, dass ihr net e bissel skrupellos vorgeht? Ich froch erscht mal, ob die's überbiete kann. You want me to bid against him? We don't have that kind of coin. Was krieg ich dann, wenn ich eich helf? We have nothing to offer but our gratitude. Langweilig, dann is es Zeit zu gehe, ne? You would actually do the bidding of this evil little man. Auf jeden Fall, verpiss dich. Fine. May your heartlessness bring you exactly what you deserve. A fine sentiment, if I've ever heard one. Oh, du You're so nice. I bet you make allies everywhere you go. Serves that wench right. You have my thanks. And 100 silvers, yes? Ja, danke. Un Rabatt. Ihr macht hier also Mordsgeschäft? Ich ach, ihn erschlagen. Ach Gott. Nee, komm, un Rabatt. Right. Fair enough. But only you. Gut, dann zeig mer doch mal dei Ware. This way. And beware the urchins. They have grabby little hands. Gut, dann hämmer mal en rechtschaffen böse Alliierte gefunne. Un ich würd sage, e bissel Zeug kenne mer auf jeden Fall ach noch verticke. So Zeug zum Beispiel. Ja, das kann eigentlich alles fort. De beschte Boge würd ich tatsächlich noch behalte, weil mir hier noch jemand treffen. Wenn ich es richtig im Kopf hab. Kenne mer die zwee Dinger noch weg. Ich glaub, hier treffe mer noch zwee Leut, die mer rekrutiere kenne. Okay, also das Ding kann weg. De Bogen der Wildnis behalte mer noch. Den kenne mer ach fortschmeiße hier oder verkaafe. Die Bolze kenne mer auf jeden Fall noch verticke. Dann gucke mer nochmal hier. Das kenne mer später noch alles entsprechend verkaafe. Weil ich will erscht mal mei Leut hier ausrüschte, die ich hier krieg. Vermesser, +1 Willenskraft. Ja, komm, das Zeug kenne mer verticke. Ansonsten muss ich grad noch gucke, ob der Kerl zufällig en Rucksack in seinem Inventar hat. Sieht net so aus, ne? Schade, schade, schade. Sieht net so aus, als hätt er en Rucksack mit dabei. Na gut, dann kenne mer mal gucke, was der anzubiete hat noch. Ah, da hat er noch e bissel was. Na gut, da kenne mer ach später noch e bissel eikaafe. Mir war erscht mal wichtig, e bissel zu verkaafe. Stab des Verzauberers. Okay, der macht zwar weniger Schade, aber hat sehr viel mehr coole Boni, die der eigentlich gewährt. +1 Magie, +10 Geistresistenz, +5 Feuer, Kälte und Elektroschaden. Is halt schon geil. Aber lass mer's erscht mal sei, der koscht halt jede Menge. Alistair is dagegen, Morrigan stimmt zu. Warum wundert mich das net? Okay, die is verschlosse. It is begun. Was is do drin? Noch en Dolch. Na gut, dann gehn mer mal zu de Betbrüder. The chanters are still operating their board. Very well. Now that's dedication. Gut, das kenne mer jetzt ach nochmal eigentlich weiter verticke. Oh, friend. Care to take advantage of your discount? Aber hallo. This way. And beware. Bla bla bla. Ich wollt noch e bissel Kruscht verkaafe und zwar hämmer hier noch was. So Malachit, Flussspat, Granat, Saphir. Alles Zeug, was Geld bringt. Aber ansonsten, ja, war's das eigentlich. Seelenfresserbombe kenne mer eigentlich ach noch verticke. So, hämmer uns doch gleich schon mal en richtig gute Freund gemacht hier. Gut, jetzt hier zum Betbruder und Anschlagtafel. Kantor Devons. And Eileen spoke unto the masses, "My hearth is yours, my bread is yours, my life is yours. For all who walk in the sight of the Maker are one." Und der Herr lächelte fein. Okay, habt ihr irgendwas Interessantes an der Anschlagtafel? Oder wer genau seid ihr? Ih. Geht, zurücklächeln, ihr redet nicht viel, oder? Hallo, ich hab euch auf Froch gestellt. Ich hab genug von eurem menschlichen Schwachsinn. Sag mal hallo, Froch. Let all repeat the chant of light. Only the word dispels the darkness upon us. He can't answer you. He's Chanter Devons. Was is denn en Kantor? One of them that can only say the chant of light. His board has letters of good deeds to be doing. My father fixed Widow Allison's roof once, and the chanter paid him, he did. A learned child is a blessing upon his parents and unto the Maker. Der ist einem törichten Manne gleich, der sein Haus auf Sand gebaut. Matthäus Kapitel 23, Vers 17. Und bedenken Sie, Matthäus Kapitel 13, Vers 17. Und er verließ sie hinaus zur Stadt gen Bethanien und blieb daselbst. Genau. Denken Sie mal drüber nach. Ja, das is also Schweigegelübde. Er kann net normal spreche. Unless it's the chant of light, no. And so Rajmael in the heathen temple recanted. Speak only the word, sing only the chant, then the golden city is thine, spoke Andraste. Jetzt gehn mer allmählich die dumme Bibelzitate aus. Ein Kantor sagt was? What? Oh, you got him to speak. Ha! What hath man's sin wrought? Oh, he cheated. Na gut, tschüss. Auf die Anschlagtafel könne mer noch selber gucke. Überall nur Banditen. Die Anschlagtafel. Verschiedene Gruppierungen in Ferelden unterhalten Anschlagtafeln wie diese. Sobald du einen Auftrag erfüllt hast, solltest du mit dem Repräsentanten der jeweiligen Gruppierung reden, um deine Belohnung zu bekommen. Überall nur Banditen, verfasst im Namen von Ser Bryant, Templer und Verteidiger des Glaubens. Wisset, dass allen, die Flüchtlinge berauben, die Qualen des Todes drohen. Der Erbauer verabscheut Banditen und ihresgleichen. Die Templer loben für die Gefangennahme oder Beseitigung der Banditenanführer in den Wäldern und auf den Straßen im Norden eine beträchtliche Belohnung aus. Doch Vorsicht! Die Banditen sind zahlreich und kampferprobt. Nur schwer bewaffnete und gut ausgebildete Kampfgruppen sollten sich in den Weg wagen. Wir beten für den Erfolg derer, die die Mission auf sich nehmen. Nemme mer mol a, dass es grad so kracht. Aha. Nett, Untergangsprophet. The legions of evil are on your doorstep. They will feast upon our hearts. There is nowhere to run. This evil will cover the world like a plague of locusts. Please, you're scaring the children. Better to slit their throats now than let them suffer at darkspawn hands. There! One of their minions is already amongst us! This woman bears their evil stench! Can you not see the vile blackness that fills her? Und mit brennenden Schwertern durchbohrten die Aramäer die Augen ihrer Feinde und labten sich an dem, was hervorquoll. Okay, ignoriert en einfach, ich jedenfalls wär's. Warum sägt er euer Stimm net e bissel? Gibt's niemand, der dem Irre 's Maul stopft? Ihr solltet mit solcher Anschuldigunge vorsichtig sein. Na. Mama, hier gibt's hier kenner, der dem Irre die Gosch mol stopft? Be my guest. I've no urge to try out that axe of his. I watched the Black Horde descend on my people. Darkness swallowed the marshes whole. This minion is but the first of those who will destroy us. Okay, das reicht, jetzt is Schluss. No! Do not touch me! You bring evil and destruction! It is the end! He was right, wasn't he? There's no hope for us. Schade, ich hätt ganz gern sei Axt genumme. Es gibt immer Hoffnung, bringt alle euren Mut uff. Ihr alle raus hier, bewegt euch vielleicht, vielleicht aber net, is mir vollkommen egal. Es is wahr, für euch Narre besteht keinerlei Hoffnung mehr. Ihr alle raus hier, bewegt euch. Why is this happening? Halt die Schniss und bet zu deinem Baschtler. Your king is dead! There is no hope! Ja, so Type machen immer Spaß in einer Gesellschaft, ne? Was war das dann für e Quest? Ah ja, das hier. Rotte die Banditen aus. Ganz bezaubernd. Ser Maron? If you seek refuge in the Chantry, there's simply no room left. Okay, sehe ich etwa wie ein Flüchtling aus? So many are coming to Lothering. I make no assumptions. Priests are within if you seek to offer devotion to the Maker, however. May he protect us all. Dass es grad so krache. Okay, wer hat in de Kerch 's Sage? The revered mother runs the Chantry itself, and Sir Bryant heads the Templars stationed here. Okay, wusstet ihr, dass es am Hochweg Bandite gab? Were? Did you drive them off? Well, Sir Bryant will appreciate that. Gut, gibt's irgendwelche Nachrichte? Not since Teyrn Loghain passed by with his army. It's a shame about the king. But with the Darkspawn coming, few can think of anything else. Dann tschüssili. Maker watch over you. Jo, nach wie vor, dass es grad so kracht. It is begun. Dann gehn mer erschtmal in die Kerch. Un schaue mer uns hier nochmal e bissel um. Do gibt's nämlich eener. Nur Flüchtlinge ohne Name. There's word of Darkspawn stragglers, but no sign of the main horde. We are the only hope of protection this village has now, and I will not abandon them. That is all. Ah, das is May the Maker have mercy on us. Ser Bryant. Un Ser Donald, bei dem sollt mer uns melde. Do is noch e Buch. Neuester Kodexeintrag, die erste Verderbtheit, Kapitel 1. Hallo, Bryant. Yes, my lady? Who might you be? Emerald, Graue Wächter, ihr könnt mich Emerald nenne, niemand von Bedeutung. Ich stell mich mal als Grauer Wächter vor. I see. I am Ser Bryant, commander of the Lothering Templars. Teyrn Loghain declared all Grey Wardens traitors responsible for the king's death. You know this, I hope. Die Graue Wächter hän nix gemacht. Ich hab die Gerüchte gehört, ihr werdet niemand von mir erzähle. Is das klar? Mal's Erschte. I don't believe the Grey Wardens would be as careless or malicious as the Teyrn claims. But either way, there it is. It is best you not linger, though. Just in case. Gut, wenigstens verpetzt er uns net. Habt ihr Sache hier? The revered mother leads this flock. I merely command her Templars. Normally, our role is to protect the Chantry and seek out unsanctioned magic. For now, it is all we can do to protect the innocent. Okay, ihr wisst, dass ich e Magierin bin. Wir kämpfen Templer gegen Magie. Kann ich die ehrwürdige Mutter finde? Seid ihr der einzigste Schutz vom Dorf? Ihr wisst schon, dass ich e Magierin bin. As am I. I have no time to even think about such things right now. Ja. My concern is protecting these people. I see nothing threatening them other than the Darkspawn. Ja, is wohl die Extremlage, dass er vor vielem die Aache verschließe muss, ne? Wie kämpfen eigentlich Templer gegen Magie? We have more than swords at our disposal. We're taught to dispel unholy magics as well. If only our powers work to keep away the Darkspawn. Alas, it is not so. Okay, wo is die ehrwürdige Mutter? In her study, no doubt, preparing what she will take when we eventually evacuate. Gut, ihr seid der einzigste Schutz im Dorf. Our bann was summoned by Teyrn Loghain, and he took his soldiers north with him. Lothering has been abandoned. Super. Gibt's da was anderes? If the matter is important, certainly. Entschuldigung, ich hab gefrore mehr. Now, unless there's something else you need. Sieht schlecht fürs Dorf aus. Könnt ihr mir noch weitere Hilfe anbiete? I cannot openly help you, I fear, but here, take this key. It opens the large cabinet on the far wall. Ha. There is more there than we can carry when we evacuate, so take what you need. Ja, cool, danke. Wege der Bandite. Maker's breath, how many times must we drive them off? Ich verlange Entschädigung. Sie werden euch nimmi behellige. Mach ma das. Ich hab se niedergemacht. All of them? By yourself? It's true. I saw it from my post. It was over so fast we didn't even have time to get over there. Sad that it needed to come to that. But then they asked for it. Will you accept a small reward for your service? Streich mol das Klää. Wenn die Bezahlung stimmt, könnt ich auch noch weiterem Ärger Ausschau halte. Sag ma mol das, ja. I wish I could afford such help, to be truthful. Take your reward at any rate. It is all I have to offer. If it interests you, there is a chanter's board outside full of quests that need doing. The chanters even offer pay for some of them. Okay. Now, unless there's something else you need. Nö, aber sieht wohl aus, als hätt das Überrede net geklappt. Na gut, ich sollt gehe. Travel safely, and may the Maker watch over you. Jo. Okay, 20 Silber gab's noch für das bissel. Dann könne ma hier noch e Quest abgebe. Who? I beg your pardon. I did not see you approach. Ser Donald? Is that you? Alistair? By the Maker, how are you? I was certain you were dead. Not yet. No thanks to Teyrn Loghain. If Arl Eamon were well, he'd set Loghain straight soon enough. If he were well? What do you mean? The Arl is stricken with an illness that threatens his life. We have found no cure, either natural or magical. When did this happen? Only a few weeks ago, but he has declined quickly. No one knows the nature of the illness, and even magic has done little to slow its progress. Our only hope now is a miracle. Every knight of Redcliffe has gone in search of the Urn of Sacred Ashes. Andraste's ashes are said to cure any illness, but I fear we are chasing a fable. With each day, my hope dims. Solltet ihr net vor der dunkle Brut fliehe? Eigentlich hatt ich gehofft, ich könnt Arl Eamon treffe. Euch hat also die Suche nach der Asche hierher geführt. Mache ma hier. Euer Freund Sir Henrik ist tot. Ich habe hier etwas, das ihm gehörte. What? And you have his locket? And a note? Maker's mercy. Thank you for giving me these. I would never have known otherwise. Gut, Belohnung? A reward? Oh, of course. I hope a sovereign is sufficient. Ja, Goldmünze is immer gut. I wonder how many of us have met similar fates on this mad quest. Gut, eigentlich hab ich gehofft, ich könnt Arl Eamon treffe, so rum. Why is that, if I may ask? Ich brauche Hilfe gege Loghain. I see. The Arl is a popular man, it's true. Teyrn Loghain, however, is a hero throughout Ferelden. Whatever the teyrn has done or not done, the Arl remains ill, or worse. That is my primary concern. Na gut, habt ihr einen Rat für mich? If Arl Eamon were well, I have little doubt he would assist you. My quest, however, remains the same. We should see what's happening in Redcliffe ourselves. I believe that now more than ever. If nothing else, I am certain you would be welcomed at Castle Redcliffe. The Arlessa is there, and she could tell you more than I could. Gut, dann zieh ma mol Leine. With Henrik gone, I need to return to Redcliffe. Perhaps later I will seek out the scholar his note mentions. But I must go. Thank you again, my lady. You have been most helpful. Jo. Heilige Asche von Andraste. Ja, Sovereign is e Goldmünze. Das is nie verkehrt. And when the Maker spoke, the chant of light scattered in the darkness. The word dispelled fear and ignorance. Let those who cry out from the shadows come. As you say. Those who seek redemption be delivered. Gibt's anscheinend nix mehr, was ich lese könnt. Und die Truhe müsst ich knacke. Das is aber net das mit Schlüssel, ne? Fähigkeit unzureichend. Ja, do bräucht ich dann Dieb. Kriegen mer glücklicherweise en Schurke hier in Redcliffe, in Lothering. Dedication and enduring perseverance. And then shall the Maker return to us. Do is der And then shall the Maker return Schlüssel verwendet. Gibt's Wundumschläge. To the Black City in heaven. Nemme mer. And then shall the chant of light make it pure. Do is die ehrwürdig Mamme und do is noch e Buch. Die kaiserliche Kirche. Word dispels the darkness upon us. Ja, gut. And when the Maker spoke, the chant of light. Ja, dann sin mer erschtmal mit der Kerch fertig. Und gehen hier nochmal raus. So, da lang. Dann hämmer ja schon e bissel was. Aber mir müssen in de nördliche Teil von der Stadt noch, ne? Ihr seht jo, hier is zum Beispiel noch e Quest, was es gibt. Und do is noch e bissel was. Also, mir müssen erschtmal über die Brück gehe. Heit hämmer nur de südliche Teil von Lothering geschafft. I don't like this. Was is mit dir los? Have you seen my mother? Hau ab! Wer is dann dei Mamme? Ach, bei Kinner, do kann ich halt aa net wiescht sei. She's really tall, and she has red hair. We live on a big farmhold, all of us. Some mean men with swords came, and Mother told me to run to the village as fast as I could, so I did. She said she'd be right behind me, but I've been waiting and waiting, and I can't see her. Also ich bin jetzt aa net chaotisch böse, dass ich zu Kinner sag, sie mögen sich verpisse. Also bei Kinner und Elfe würd ich sage, zieh ich die Grenze. Kinner helfen mer. Weescht, wo dein Vater is? Wo is denn deine Pappe? He went with William to the neighbours yesterday, but he didn't come back. Ich glaub net, dass er noch kummt, Kind. Kumm mit mer, ich helf dir, dei Mamme zu finne. Mother said I wasn't to go with anyone. I'm supposed to wait for her here, in the village. Okay, geh zu der Kerch, ja. I will, but only if I don't find Mother first. So, are you really an elf? Hän mich mei Ohre verrote? Father says elves aren't very nice, but you're nicer than everybody here. Thank you for helping me. Ja, und genau deswege bin ich ach nett zu Kinner, weil diese ganze Klischees und Rassevorurteile sind halt schon richtig, richtig heftig. Und do kann man vielleicht e bissel entgegewirke. So let's talk about your mother for a moment. I'd rather talk about your mother. Well, there's nothing to talk about. And besides, isn't your mother a scary witch who lives in the middle of a forest? Much more interesting. To you, perhaps. You would find the moss growing upon a stone interesting. You know what's more interesting than that? Apostates, mages outside of the tower. That's illegal, you know. You did not read that in a book somewhere, did you? I hope the small letters did not strain you overmuch. Or we could not talk about your mother. That works for me. Gut, da würd ich sage, mir sin jetzt direkt im Grenzgebiet noch Nordlothering. Un mir sehn uns dann iwwermorje widder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Also machen's gut un bis iwwermorje dann widder. Eiern Yankee.